Njenganje silalamela isazi sezomnotho uBongani Mahlangu ukuzwa icozululo lakhe lenkulumo kaMengameli ehlangothini lezomnotho. Mntungwa, siyakwamukela. Ingabe uyizwe njani inkulumo kaMengameli endabeni yeentjhijilo zomnotho zenarha le? No, ngithanda ukuthi ngithokozele ukuba sehlelweni. So nasicala into esikhulunywa nguMengameli izolo, ukhulume ukuthi abayokuza nezinto ezitsha ebafuna ukuzenza, mara bafuna ukuthi baqhube lezi ebazithombe kulo nyaka lo odlulile. Watsho wazibala ukuthi kuzoba nelokhu kuyoqalana ne-investment drive, ama-economic reform, i-public employment programs, ne-expanding i-infrastructure. Cede ezinye wangena kizo in detail, but nangathi uyaqala nasikhuluma la nge-investment drive, investment drive lena i-portfolio ephethwe ngubaba uSiputle lapha kwi-department ka-president, ngoba i-presidency i-department. Njengoba sikhuluma nje asikakaboni i-impact yokuthi i-department le kuhle kuhle ihelebha njani isitshaba sethu, ngoba nangathi uyacala kufanele kube iya-investa kakhulu ku-infrastructure, in terms of infrastructure ukuthi yakhiwe nokuthi infrastructure ukuthi inakekelwe. Khona upresident ukhulumile wathi 233 billion yama-project njengoba sikhuluma nje ya-under construction, 4 billion rands yama-project sekaqediwe. And but not uyaqala ukuthi infrastructure e-South Africa ngendlela engakhona, infrastructure eningi seyifike entweni esibiza ngokuthi i-design life, sho ukuthi ilona isizathu lesiyakhelwa sona sesadlula. Mhlambe sikhuluma ngendlela enama-lane ayi-2. Ekuhambeni kwesikhathi nakuloko ekukhuphuka i-population, abantu abaningi bathenga inkari, sekudingeka ukuthi kube nama-lane ayi-6. So into ezi bezilokhu ezinganakwa isikhathi eside, so noma nje uthoma ukwakha, i-impact yalokho ayibonakali kuhle e-economini yethu. Ngaceda la futhi nawuthi uyaqala infrastructure njengoba sikhuluma nje ilokhu iya-destroy. Nasithi sikhuluma nge-infrastructure ye-passenger rail, ama-train akhambisa abantu emberegweni, endaweni eziningi ama-train lawo akasekho. So imali lena ekhona eza ngama-infrastructure drive iya ekulungiseni izinto bezikhona, so impact yakhona ayibonakali kuhle. Mara khona kubalulekile ukuthi uhulumende aloku afake imali nge-infrastructure, ngoba siyazi ukuthi njalo uhulumende nakaspenda 1 rand e-economini yethu, i-multiplier ibuyisa 2 rand 50 back to ama-revenues wehulumende. So lokho infrastructure kancane kube nama-economic reforms. Last year uMngameli ukhulume ngelona ngokuthi kuzosuswa ama-red tape ekuzoyenza ukuthi kube lula ukuthi wenze ibhizinisi e-South Africa. Njengoba akhulumile izolo, nanje kusayenziwa, kusaqalwa ukuthi angasuswa njani. So kusho ukuthi umberego kuhle kuhle or ukwasusa kuhle kuhle akakathomi ukuberegeka. And now uyaqala sikhuluma nje abantu i-government or i-sixth administration lena ephethwe nguye president iselele boma 16 months in office. So sizobona ukuthi ku-16 months lesele bayokhona njani ukuthi ba-increase ama-red tape. And ngaphandle koku-increase ama-red tape nokutshintsha i-business act ukwenza ukuthi kube lula ukuthi wenze ibhizinisi e-South Africa. Umngameli ukhe wathembisa enyakeni loyo odlulile ukuthi kuzokufakwa imali inyana ethe ukuya phezulu ku-Competition Commission, ngoba siyazi ukuthi Competition Commission nayo idlala indima ebaluleke kakhulu economini yethu, ukwenza ukuthi kungabi ne-market concentration, ekwenza ukuthi i-economy yethu ibe competitive. And now uyaqala iminyaka enedlulile ngisho nonyaka lo iloku i-underfunded, inababereki aboma-200 ebayi-100 ama-lawyer, 100 ama-economist. Lokho akakathindwa nokuthindwa ku-State of the Nation sayizolo, mara kulezi ezidlulile bekalokhu ayithembisa. Sikhulume futhi ngelona ukhulume nge-public employment programs. Nawuthi uyaqala ama-public employment programs lawo president ahlala akhuluma ngawo alindela entweni esiyibiza ngokuthi i-underemployment. And umuntu o-underemployed, ngoba esikhathini esiningi abantu vane bakhulume ngomuntu ochachiwe o-employed nomuntu ongabereki o-unemployed, mara phakathi kwabantu abo kukhona into esiyibiza ngokuthi i-underemployment. So i-underemployment kusho ukuthi awusebenzi into oyifundele, if ufundile awusebenzi ama-hour anele, awuholi imali eyanele emberegweni. Mntungwa, ya ngibawa sibambe lapho mna. Siyathokoza Mntungwa ngecozulu lakho elihle kangaka.